Ezisténsia FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste hanesan símbolu importante ba povu Timor-Leste ne'ebé luta iha tempu rezisténsia. Sesta semana ne'e, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál realiza programa Meet the Press ba dasia, ho tópiku Tinan 50 FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste iha prosesu libertasaun nasionál no konstrusaun Estadu. Iha programa ne'e, Xefe Estadu Maiór Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek sai hanesan fonte prinsipál hodi ko'alia kona-ba ezisténsia F-FDTL durante tinan 50, hodi habelar timoroan nia dame ba mundu tomak. Falur esplika, F-FDTL mai ho nia misaun ne'ebé ligadu ho povu, hodi hanoin hikas erói sira-nia sakrifísiu, nune'e Timor-Leste bele ukun an. FALINTIL nia misaun luta ba libertasaun nasionál, ita konsome tiha ho dia 30 de agosto. Dia 30 de agosto mai ita iha fali kapítulu foun ida, FALINTIL iha fali kapítulu foun ida. Ita-boot sira hanoin, enkontru be trilaterais, ya, bilaterais, ya, liur ne'ebá ne'e, ema baku la tau FALINTIL hanesan ho tentara Indonézia. Signifika hakarak halo laku tentara Indonézia, FALINTIL. Sira mai halo akantonamentu. Akantonamentu, depois interfere maka serkadu, depois halo iha Aileu, iha ne'ebé-ne'ebé. Objetivu atu sai halo presaun para FALINTIL ne'e atu halo rebeliaun para sira hasai tiha para labele hakiak fali forsa ida. Depois sira kria fali buat ida dehan IOM. Sira programa ne'e ONU mak kria, UNTAET mak kria. Halo be, organizasaun ne'e para ajuda sira programa ida FRAP. Desmobiliza dehan ba be, saida, FALINTIL ba hotu uma, la iha FALINTIL. I tentativa hotu-hotu sira mai dezarma. Buat ida mínimo sira dezarma. Ne'e, ita-boot sira tenke agradese. Komandante sira, hanesan Taur Matan Ruak, hanesan Lere Anan Timur, hanesan Maunana, hanesan Sabika Besikuli, hanesan Alu, sira batera upe. Ho ninia maluk soldadu sira batera upe. Sira batera upe. Kualkér tentativa ne'ebé imi koloka ami mezmu pé igualdade ho milísia, é sinónimo de guerra. Ita funu. Ita mós agradese. Sosiedade, organizasaun kalan misa tomak, feto faluk sira, CPD-RDTL, sira hotu mak la kais, frente kalan sira hotu mak hatete lae, FALINTIL labele bubar. Aleinde ne'e, iha komemorasaun ezisténsia loron FALINTIL ba dala 50 ne'e, Komandu F-FDTL realiza mós atividade halo uma ba ema kbiit-laek sira iha munisípiu lima, fó tratamentu saúde ho gratuita, doasaun raan, no mós loke atividade desportu. Lúcio Correia, GMN.